my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check, one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move like, oh. Sofa aappaluttumut tikilluaritsi. Ullumikkut isiginnaagassagut assigiinngitsuupput, tassa Vivi sineriammut inuusuttut sulerisarnersut paasiniaassaaq. Aamma inuit nalusaannik filmiliaq takutissavarput. Immaqa ilinniagaqarnersiutit assigiinngitsut pillugit inuusuttut iluamik paasisaqarnikuunngillat. Taava ullumikkut ilanngutassiamik suliaqarnikuuvugut. Aamma Sofa alapernaatsoq takutissavarput. Naggataatigullu qiiaamminartuliaq takutissallutigu. Ja, taava massakkut Vivimusaariarutta. Vivi, suuteqarpit, sunagooq, sumigooq? Kalaallit Nunaanni inuusuttunut susassaqartitsineq sammissavarput. Illoqarfinninngaanniit pingasuninngaanniit inuusuttut pingasut apersussavakka. Tassa Uummannaminngaanniit, Aasianninngaanniit, Tasiilaminngaanniillu. Aallartilaariarta immaqa Uummannaminngaanniit, Appaleq Petersen, 19-inik ukiulik. Uummannami inuusuttunut susassaqartitsineq qanoq ippa? Ajunngilaq, ilaatigut ajornaqusoortaraluarluni periarfissaq ilaatigut annikittaarami taava ulluinnarni sammineqartartut weekendini qititsitsineq. Taava periarfissarsiortarpugut innuttaasunik sammisaqartitsinissatsinnik, Uummannap timersortarfiani unnukkut. Arlaannik sammisaqartitsilluta isiginnaartitsinerani pilersornerit tamakku arlaat. Uummannami ungdomsklubbeqarpisi? Ja, peqarpoq. Qanoq ippa? Ajunngilaq, qaqutigut alakkartarakku ataasiugami taava ajorpallaanngikkaluarluni illit taava qanganisaalaaraluarluni. Imaallaat Uummannami susarnersut tusalaarparput. Massakkut Aasiannisaariarta, Martin Ampi, 25-nik ukiulik. Inuusuttut susassaaleqerpalaartarput Aasianni. Immaqa klubbi kisiat susassaripajaarneruaat nipilersornerlu. Nipilersortoqassagaangat. Aasianni susassaqarnerusoqassappat qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa draamat tungaatigut imaluunniit isiginnaartitsinerup tungaatigut immaqa arlaatigut imigassartaqanngitsumiussappat, aaqqiffigineqarsinnaassaaq immaqa tamatuma arlaatigut. Martin Ampimut qujanaq. Massakkut Martha Brandt, Tasiilaminngaanniit, paasilaariartigu inuusuttut susarnersut. Tamaani Tasiilami assigiinngitsunik susassaqartitsilerput kisianni imaanngitsoq tamalinngortuunik taava kiisami ornittakkat soorlu halli, fritidsklubbi, taavalu skilifti aamma ammarnissaanik tamatta aaqqissuunneqarput inuusuttut taakkua nuannarisaavaat tamaaniittoqarfitsinni. Ungdomsklubbeqarpa? Taanna fritidsklubbi. Fritidsklubbi taanna ornittagaaneqartarpoq. Ungdomsklubbi uppata minna ertattugu. Timersortinuuttukkut taavalu unnukkut inuusuttunut taanna ammatinneqartarpoq, tassani sammilassat assigiinngitsut pinnguaalerujuit pigineqarput tappavani taava aamma marlunngornikkut, eqalaasinngornikkut, siamanngornikkut taama qilittarfilik tappavani fritidsklubbimi. Nuuk illoqarfiup angilaartukasik. Taamaammat inuusuttunut susassaqartitsineq annertulaartarpoq. Nuummi inuusuttut siuarsartut NUIF pulaarnikuuakka, takulaariartigu taanna qanoq innersoq. Nuummi inuusuttut siuarsartut Nuuk Kommuniata ataani sulipput. Fritidsklubbinit allaanerussutigaa inuusuttut oqartussaaqataagamik suliassanillu suliarinneqataasarlutik. NUIF-imi sammitinneqartartut tassaapput nipilersorneq, qitik, aasakkut aallaarsimaarneq assigiinngitsorpassuillu allat. Hej, ilissi qanoq ateqarpisi? Pelu. John. Nukappiaq. Tamaani NUIF-imi sulerisarpisi? Pingassuaq maani koncerternissatsinnut sungiusaratta maaniittaratta qanoq pinerpoq. Qanoq ippa NUIF taamatut periarfissikkaasi? Ajorunnanngilaq tassami. Periarfissatsialassuuvoq. Periarfissaaq. Suliaq annerpaaq suna ingerlappisiuk? Massakkorpiaq nipilersortartut maani, sungiusartartut maani ingerlasut nuiffik ataani peqatigalugit tusarnaartitsineq massakkut piareersarlugu ingerlapparput. Taakkua siunertami aamma uaniikkami inuusuttut illussaanni ungdomscenterissami atortussat inuusuttut suleqataaffigalugit katersuiniaqataaffigissagamikkit, soorlu nipilersuutit nutaat pitsaasut, taavalu naleqquttut ullutsinnut tusarnaartitsissutigigatsigit atorneqarsinnaasut tamakku nalitujaartuupput. Taanna ungdomscenterissaq nassuialaarsinnaaviuk sunaanersoq? Suu, tassa inuusuttut illussarivaat, soorlu massakkut maani, massakkut illorput, ila Vestre Fængselitoqannguaq, taanna aallaavigivarput sutigut tamatigut. Taava killilerujussuuvoq ulapiffiginiarlugu imaluunniit suliassanik annertuunik suliffigissallugu. Naammanngitsorujussuuvoq, taamaattumik arlalitsigut ininik allanik attartortaqattaarluta sulinerit annertujaarnerusut ingerlattarput. Illussarsuaq danskisut taallugu Ungdomscenter 500 kvadratmeterimik annertussuseqassaaq. Illup iluani iikkat nuutsinneqarsinnaasunngussapput, ataatsimoornermi angisuuni inuit 400 tikillugit isersimasinnaasassallutik. Assigiinngitsunik ineqassaaq, aasaanerani illussarsuup silataa ataatsimualaarnissamut piukkulluinnarpoq. Illussarsuaq september 2006-imi naammassineqarnissaa ilimagineqarpoq. Vivimut qujavugut. Hanne-Marie, sunami taava tulliullugu takuniarapput? Massakkut inuit nalusaannik filmiliaq takulaariartigu. Soorlu unnuaq sinnattoralutit. Illoqariut. Eqqumi. Umiarsuarmi aallariartorlu. Taava ila pisukkavit, pisukkavit aamma. Pujattoriataarlu, orloriataarlu. Taava uanga ikiortariaqarlutigit. Kiisa unialerlutit naggataata. Nalunngiliuk uku kikkuunersut? Kikkummita. Kukkuku. Kukkuku. Amiinnaq. Sava meqqoqanngitsoq. Atortissinnaavunga qaammallaarpakka. Naamik, uanga ataasinngormat aatsaat aallartikkama. Aapparaanni pisiniuk. Ajunngilaq uku kisiisa. Aappa. Ha? Uku kisiisa ajunngilaq. Ullumi aatsaat aallartikkama. Assililaarpakkit. Marluullusi. Aatsaat. En, to, tre. Aatsaat. En, to, tre. Naamik, suna. Kilikiliilaavoq. Aamma. Suu. Torrak. Suna. Ja, ajunngilaq. Okay. Ullumi aatsaat aallartikkama. Qujan. Taanna eqqaamarusukkakkit ikkussiulluinnarlugu. Tarra takusinnaaviuk? Aana teriinnassuutit. Fordi der er skjult kamera. Du er på KNR skjult kamera. Ilaavutit. Tassalu takoreerparput inuit nalusaannik filmiliaq. Ilinniagaqarnersiutinullu saalaariarta. Ingerlaqqiffiup sumik ilinniarnermik aallartitsisussat 1. augustimiilli qiortakkanik killissarititaasumik 82-inik tunineqartalerput. Qiortagaq ataaseq qaammat ataatsimut ilinniagaqarnersiuteqarnermik naleqarpoq. Erninnguarajaasiit atuaruma tunermi maannakkut ukiut 15-ersuassaat aallartillugu Danmarkimiippoq. Maannakkut Fodskoliimiippoq. Pikkorippalu. Uso. Suna horoskoperiviuk? Klippekort, qiortagaq siunertarivaa, sivisoorujorujussuarmik ilinniagaqarnersiuteqartitsinnginnissaq taanna siunertarineqarmat taava, klippi nunguppat, qiortartakkat nunguppat taava ilinniagaqarnersiutit aamma unitsinneqassapput. Ilinniagaqarnersiuteqassagaanni qiortakkat malillugit ilinniagaqarnersiutit kingumoortumik tunniunneqartarput. Tamanna imatut paasisariaqarpoq. Asulimi atagooq uani atualerpunga. Taava qaqugukkut ilinniagaqarnersiutinik pissaanga? Tassa ilinniagaqarnersiutit pillugu nalunaarumma allaqqavoq ilinniagaqarnersiuteqassagaanni qiortakkat malillugu taava ilinniarneq 15-iani ingerlanneqarsimassaaq. Taava qaammat naappat ilinniagaqarnersiutit taakku 4500 tunniunneqassapput. 17-iani ilinniarneq aallartippat taava 15-iani ilinniartuunnaviannginnatta taava aatsaat qaammat tulliani ilinniagaqarnersiuteqassavutit. Ilinniagaqarnernut ataasiakkaanut qiortakkat ilinniagaqarfiup akuerisap qaammatinut naatsorsorneqarneranik amerlaqateqartarput. Qiortakkanik 12-inik ilassuteqarfigineqartunik. Tamanna imatut paasisariaqarpoq. Ilisimatusarfimmi bachelorinngorniarlutit atuaruit 36-nik qiortakkanik tunineqassasutit. Ukiunut pingasunut ilinniagaqarnersiuteqarnissamut naammattunik. Saniatigullu atuarninni kinguaattuussagaluaruit qiortakkanik 12-inik tunineqarsinnaassallutit. Assersuut alla. Peqqissaasutut atuarniaruit ukiut sisamat atuassagavit ukiut sisamanut naammattunik qiortakkanik 48-nik tunineqassaatit. Hej. Goddag. Goddag. Makitseriarlutit. Unnukkut pisuttuarlutit arnaq nalasoq silaqanngitsoq takuat, qanoq uummarsassaviuk? Siullermik tusaaniassavara. Anersaartarnersoq. Malugisaqarsinnaannginnama taava pulseqarnersoq misissulaassavara. Kissartuinnaanngikkunik nillertuinnaassaaq. Nillertuinnaavoq. Kissasseqqaassavara taava. Aava ingerlaniassammat. En, to, tre. Kissassertarlugu. Iluatsinni illuanni saanera. Ajoraluartumik angusinngitsoorputit. 03. Taamatut inuk ilorsimasuukku taqussagaluarpoq. Angusinngitsuussagaluaruillu qiortakkanik 12-inik aamma tunineqarsinnaassallutit. Meeqqat ullumi taggisi pissavagut. Ila. Kia nalunngilaa taggisi suunersut? Hallo, tusarnaalaaritsi naalallusi. Sunaagami taggisit? Ja, taggisit tassa. Imatut allattarpaat. Tusarnaarpisi? Tusarnaalaaritsi. Ila. Kia nalunngilaa una sunaanersoq? Ilumut naalanniaritsi. Ja. Sunaana. Sugassi soorunami taama. Anga salinniartitsisunngorniarlugu. Qiortakkanik atuereersimagaanni soorlu assersuutigiinnarlugu ukiut marlulluunniit ilinniareerluni taava unitsitsigaanni. Taava ilinnialeqqissaanni taava ilinnialertussaq nalunngittariaqarpara ukiut taakku pereersimasut peqqissinnaanngilaat. Tassa imaalluarsinnaavoq aamma ilinniarninni ilaanni nammineq akilertussanngorlugu. Tassa imaappoq ilinniagaqarnersiut taakku klippit nunguppata, tassa aamma ilinniagaqarnersiut nungussapput. Taakku qiortortakkanik tunngasut annertunerusumik paasisaqarfigineqarsinnaapput sunngumi. Taava tassani iseraanni assigiinngitsut aajuku ilitsersuutit. Taava aajuku qiortagaq suua. Taanna tooraanni taava paasissutissat tassani nuissapput. Neriuppunga ilinniagaqarnersiutit pillugit paasisaqarlualaarsimassasusi. Nalunngiliuk nunatsinni biileqassiunersuut? Paasilaariartigu. Kalaallit Nunaanni qamutit motorillit 2005-imi 4929-usimapput. Tassanilu Nuummi 2448-usimallutik, Kalaallit Nunaatalu sineriak sinnerani illoqarfinni 2481-usimallutik. 2005-imi inuit 18-it 70-it tikillugit ukiullit 22.127-usimapput. Taakkunani Nuummi najugallit 23 procentii motorilinnik qamuteqarput. Illoqarfinnilu taamatut ukiullit 11 procentii motorilinnik qamuteqarlutik. Tassa imaappoq, Nuummi inersimasut quliugaangata marluk biileqartarput. Illoqarfinnili allani inersimasut quliugaangata inuk ataaseq biileqartarluni. Illoqarfiit allat pillugit paasissutissaqanngimmat ilanngutinngilagut. Paasissutissiisuupput Namminersornerullutik Oqartussat taavalu Grønlandsk Statistik. Suuffaa alapernaatsoq alapernaaseriartoq takoreerparput. Ilissi isiginnaartut arlaannik sumilluunniit paasisaqarusukkussi e-mailikkut allassinnaavusi taava paasiniaassutissavassi. E-mailerpullu tassaavoq aappaluttoq@knr.gl. Qiiaamminertunik illit tusagaqarnikuuit? Unnia saanamigooq qaqortuinnersuut takuneqartartoq Inuk. Immaqa taartoq immikkoortoq siullia isiginnaarutsigu. Qaa? Naata isiginnaaqatiginiartigit. Qaa? Uattaaq qipissaanga. Aviaja? Hej, Miniguna. Hej. Ajunngilaq? Ja, illit? Ja, uattaaq ajunngitsorujussuuvunga. Sulerivit? Sulisunga. Okay, taava qaqugu sussavit? Akunnera ataaseq missaani qaangiuppat. Nå, imaattumuna Niviamuna inaani kiusaqarniarluta. Taava ilaarusunnginnersutit aaperiniarlutit. Ja. Okay, taava asoorujuk aggiinnarani, aa. Ilaa, torrak. Takuss, bye bye. Bye bye. Asoornup aggissaaq. En time missaa qaangiuppat. Ii, ersinartumik isiginnaarnissaq. Ii, nuanneruna. Ja. Ja? Hallo? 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 Aviaja? Kinaana? Receptioni? Hallo? Aviajaana? Lokal nummer 7 suminngaanneersoruna? Toqusuinaat. Toqusuinaat? Ja. Aa, qujanaq. Bye. Arnamik isertoqartoq maani takuisiuk? Naamik, isertoqanngilaq. Arnaq taartunik nujaqarpoq, uninngasutulli atisaqarluni. Naamik, illit kisivit iserputit. Hallo? Sygeplejerskinnguakkut suammita. Tulliani isiginnaarnissaanut pissanganaq. Susoqassavamita? Piffissaq-aasiit ingerlalertupallammat Sofa Aappaluttoq naasariaqalerpoq. Sofa Aappaluttumut allakkusukkuit e-mail-adresserput aana: aappaluttoq@knr.gl. Ja, tulliani Sofa Aappaluttoq aallakaatinneqassaaq marsip sisamaani. Taamanikkussamut takuneqarsinnaasut ilagissavaat TV-p igaffia, Taartoq immikkoortut aappaat, inuit nalusaanik filmiliat allallu. Unnummut qujanaq. Ai, Mikael. Tassalu. Allassanngilat. Kirstine. Ja? Oqalussaatit. Una aallakaatitassiaq KNR-ip, Nivip, Grønlands Radiocenterillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq.